Tassalu siulliullutik minutsi ataaseq ilisaritissapput Inuit Ataqatigiit, takanna. Ja, qujanaq. Sinerissaminngaanniit qinersinissatsinnut maanga tikilluangaaritsi. Inuit Ataqatigiit sassartut ukuuvugut: Johan Lund Olsen, Aaja Chemnitz Larsen, Múte Bourup Egede, taavalu uanga Karo Thomsen Fleischer. Inuit Ataqatigiit kalaallit soqutigisaat aallaavigalugit sullinniarpagut, kalaallit maani nunatsinniittut Qallunaat Nunaanniittullu. Folketingimi danskit partiivinnut arlaannut pituttoreernata sulissagagut. Taavalu kalaallit nipaat pituttorsimanngitsoq aallaavigalugu sulissalluta. Sisamanngorpat qinersilluarisi. Suli 20 sekundit ajunngila? Aap. Ajunngila. Aap. Taava Atassut tullinnguuppoq, minutsi massakkuminngaanniit, takanna. Qujanaq, qinersisartut tikilluaritsi, neriuppugut aamma Atassuminngaanniit oqariartuutigut maluginiarumaarisi. Tassa Atassuminngaanniit qineqqusaarnitsinni uani sassartuut marluuvugut, Jonas Nilsson uanganut Steen Lynge. Atassummit pingaartipparput naalagaaffeqatigiinneq pitsaasoq, suleqatigiinneq pitsaasoq, taamaattumik aamma nunatsinninngaanniit erseqqissumik oqariartorsinnaanermik malitseqartoq. Pingaartipparput nunatsinnut ataatsimiititaliani angerlaanneqanngitsumik susassaqarfinni nunatta peqataatinneqartarnissaa, tamannalu isumaqatigiissusiornikkut ilaatigut anguneqarsinnaasoq anguniassavarput. Taavalu aamma Danmarkimi nunatsinnilu aningaasaliisarnermik suleqatigiinnissaq anguniarniarparput, taamaasilluta suliffissanik nunatsinni pilersitserusukkatta. Taannalu aqqutigalugu nunatsinni atugarissagut qaffassarusukkatsigu. Tassa minutsi, qujanaq Atassut. Qujanaq. Taava tulliupput Partii Naleraminngaanneersut, takanna. Qujanaq. Asasagut qinersisartut. Partii Naleraq Folketingimut marlunnik qinigassanngortitsivoq. Dan Rasmussen, Per Perilu Rosing Petersen. Qinigassanngortippagut imatut nipilimmik: Inuiaat ataatsit, Naleraq ataaseq. Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaa angutserlugu. Uagut Kalaallit Nunaat pillugu sassarpugut nunaqarfiinniit illoqarfinnut, tamannguassi pillusi. Aammalu nunaqqatigiittut Danmarkimiittut pillugit. Taakku ataatsimut tassa Kalaallit Nunaat nukittooq. Qineqqusaarutitsinni ilaatigut uku pingaartippagut. Siullertut. Tassa minutsi ingerlareerpoq. Kingorna oqaaseqarsinnaajumaarusi. Tullinnguup Siumukkormiut, takanna. Ja, qujanaq. Qinersisartut tamassi, maanga tikilluaritsi. Uagut Siumuminngaanniit qinigassanngortippugut tallimaalluta. Taakkua ilisarereernikuuasi pingaartinneruagulli suut tunngavigalugit qineqqusaarnerluta. Pingaartipparput nunatta nipaa ersarissoq ingerlanneqareersoq ingerlateqqissallugu, naalagaaffeqatigiinnermilu paaseqatigiiffiusumik anguniagaqartumik ingerlanissarput. Ulluinnarni Folketing ungasissorujussuuvoq. Folketingimili aalajangerneqartartut ulluinnatsinni Kalaallit Nunatsinni atukkatsinnut attuumassuteqarput. Piniartuugutta, aalisartuugutta, allaagutta pinngitsoornatik pisariaqartitsisut taakkua tamarmik atugassaat aamma aalajangersorneqartarput. Taamaattumik Inatsisartunulli qinersinissamut pingaaruteqartigivoq Folketingimut qinersinissamut aamma isummersornissaq. Sisamanngorpat qinersilluarisi. Minutsi eqqoqqissaarlugu. Tullinnguuppullu Demokraatit, takanna. Asasakka qinersisartut, tusarnaarutikkut malinnaasut, aammalu TV-kkut malinnaasut, aammalu maanga inersuarmut najukkaartorsuit takkussimasut tamassi oqallinnissamut tikilluaritsi. Folketingimut qinersinissamut sassarpugut Kalaallit Nunaannut sunniuteqaataarusulluta, aammalu sulinissatsinnut piareersimalluta. Kalaallit Nunaannut sunniuteqarsinnaasut suleqataaffiginissaannut piareersimavugut, aalajaassuseq aammalu suleqatiginnissinnaaneq nassarlugit. Atlantikut avannaanut suleqatigiinnissaq pingaartillugu qaqissavarput aammalu suleqatigiissinnaaneq ammaqqinniarlugu. Sunniuteqarsinnaanerput atorlugu Kalaallit Nunaat aningaasaqarnera siumut aallaqqinnissaa aamma Folketingiminngaanniit pingaaruteqartillugu suliassatut tigussavarput. Taavalu aamma nunatta. Aap. Qujanaq. Demokraatininngaanniit qujanaq.